Nasaag na mi diri guys. Diri mi. Oh. Magminihan ta diri guys. Nain na ko na guys ay nasaag na ni. Ya isunda na mo guys. Na guys, laktod mi padong pata guys nya. Ya nasaag mi. Buton sana kaning lugar guys. Ya Erwin giuhaw na jud ni. Ada pa daw lipatag. Istel. Dara mo gilakturan guys oh. Yan naabot mi diring lugara. Nalagan ang duha kay nadlok. Dagan sad ta. Oy. Ay. Oy, wata mi oy. Na guys, namiya ng duha guys. Namiya sa manghod. Kita lang ta next live. Na guys, kung kadumdum mo diri guys, dagan kinig bayabas. Oh. Bayabas lay imo guys. Dagan kinig bayabas. Nanagan ang duha kinagakawat ng manok. Hadi manok diri. Ay, wam day manok diri guys. Nagad.